wedding minung manessa makkeda engka bensin. Sehingga bisa saja bensin yang 1 liter yang tercampur air tidak dapat digunakan, ya bawang. Jangan sampai hal seperti ini yang kita esso wenni isappa, yaggangkullengi, naipasikodo-kodo, na de'gaga nilaina ri sesena Puang Allah Ta'ala. Warang-parang yang naja, bahkan wenni mancaji paccallang ri sesena. Na engkai sappa esso wenni warang-parang namuteng agama, nasaba iyatu isappa pattangngana Puang Allah Ta'ala, nasaba pattangnga pammasena, nennia pattangngana padatta rupa tau, nasaba pattangnga asokinnawang. Inilah yang bisa menenangkan dalam hal kehidupan kita. Majjama engkai sappa warang paratta, natangngaki Puang Allah Ta'ala nasaba pattangnga pammasena, enrengngi topa pattangngana padatta rupa tau, nasaba pattangnga asokinnawang. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah barangkali yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya kepada kita sekalian, lebih-lebih alena tau maka, sehingga apa